ওই বাংলাদেশের একটা ইয়ে আছে, অ্যাডভার্টাইজমেন্ট, যতই চাপাচাপি করুক না কেন, আরএফএল প্লাস্টিকই চাই। ঠিক এইরকম, যতই চাপাচাপি করুক না কেন, সিপিএম, কংগ্রেস, তিপ্রা মথা একই হোক, তবুও ভারতীয় জনতা পার্টি এই পাঁচটা এসটি সিটে আমরা জয়ী হবই হব। Abono chwng proman khlainai 2024 ni parliament election. এখন ভারতীয় জনতা পার্টিরে 2018 থেকে আমরা টেস্ট করলাম, যত টেস্ট করি ততই স্বাদ, যত টেস্ট করি ততই স্বাদ। Hai se labo. ভাই, নেসোর রিপ্রেজেন্টেটিভ, ওনাকেও ধন্যবাদ, এখন নাম বলবো না। আর যারা আরক্ষা দপ্তর, মিডিয়া পার্সন, সবাইকে নমস্কার, খুলুমকা। আমাদের সদর রুরালে দুইটা বিধানসভা কেন্দ্র আছে এসটি, মান্দাই এবং সিমনা। সিপাহীজলা উত্তরে তিনটা, চরিলাম, গোলাঘাটি এবং টাকারজলা। ওইখানে আমাদের 2023-এ বিধানসভাতে আমাদের বিধায়ক নেই। এখন যদি আমরা ইলেকশন করি, 100% গ্যারেন্টি আমরা এই পাঁচটাই বিধায়ক আমরা পাবো, আজকে যদি ইলেকশন হয়। Tamoni bagwi hinkhai abo chini quality of leadership, present je mondol president, tai chini presently jeta rajyo committee ni je leadership quality ni bagwi o khomota chwng orjon khlaikha. Tamoni bagwi hinkhai onek kichu karone abo chwng manliya, chini MDC nei amader, amader MLA-o nei ei koyekta jaygate, kintu ami 100% guarantee 2024-এর পার্লামেন্ট ইলেকশনে প্রত্যেকটা বিধানসভা কেন্দ্রতে, এই পাঁচটা এসটি বিধানসভা কেন্দ্রতে তিন ভাগের দুই ভাগ আমরা ভোট পাবো। যতই চাপাচাপি করুক না কেন, কেউ আটকাতে পারবে না। আমরা ভারতীয় জনতা পার্টি, আমরা বেশি ভোট পাবোই পাবো। বারবার আমার মনে হয়, ওই বাংলাদেশের একটা ইয়ে আছে, অ্যাডভার্টাইজমেন্ট, যতই চাপাচাপি করুক না কেন, আরএফএল প্লাস্টিকই চাই। ঠিক এইরকম, যতই চাপাচাপি করুক না কেন, সিপিএম, কংগ্রেস, তিপ্রা মথা একই হোক, তবুও ভারতীয় জনতা পার্টি এই পাঁচটা এসটি সিটে আমরা জয়ী হবই হব। Abono chwng proman khlainai 2024 ni parliament election. Target kaisano, ektai target, পূর্ব এবং পশ্চিম দুইটা সিটে দুইজন এমপি, আর কোনো টার্গেট নাই এখন, tai kuno target kwrwi. Purbo Tripura bai Poschim Tripura ni duita MP no chwng Modi ji no upohar rinai, abono target. No alternative, tai kuno target kwrwi tabuk. Aboni bagwino takhuk tai bukhuk song, ke bai private phwrwngjakna nangya. Tini manoniyo Upen, kuno din nwng phaidi hinjakna nangya. Borokni sixth sense sao. Yes, Bharatiya Janata Party ni tabuk national rule khlainai. Bharatiya Janata Party ni leader, chini Bharatborsho ni chini Supremo Narendra Modi ji, tabuk Bharatborsho ni simi leader ya, prithibini ni leader. Prithibini ni leader wngkha Bharatborsho ni leader. Tabuk somosto prithibi Bharatborsho no nahar tongo. Bharatborsho je kok sao, prithibi o jaga right chino rio, right, no wrong chino. Aboni bagwi sana muchungo takhuk tai bukhuk song, i sujug no ta yakadi. I sujug no yakayawoi. Chikon chikon political party tongmani, chwng nukha CPM, Congress khlaiwi, chwng onek kisu mankha, tabuk phaidi. মহিলারা রান্না করলে ডাইল লবণ লাগছে নি দেখে। এই কথাটা কওয়ার পরে আমি ইতি টানবো। ত্রিপুরার জনজাতিরা ওই berma bwtwi করবার সময় লবণ লাগছে নি, মরিচ লাগছে নি টেস্ট করছে। সিপিএম এবং কংগ্রেসকে আমরা টেস্ট করলাম, দেখলাম কি পাইলাম, কি খোয়াইলাম। এখন ভারতীয় জনতা পার্টিরে 2018 থেকে আমরা টেস্ট করলাম, যত টেস্ট করি ততই স্বাদ, যত টেস্ট করি ততই স্বাদ। Hai se labo. Thokma saka thok labo. Tamoni bagwi hinkhai chwng kuno din jonojati rok saya. আগরতলার এয়ারপোর্টকে মহারাজা বীর বিক্রমের নামে নামকরণ করতে হবে, জীবনে sasaka saya. ভারতীয় জনতা পার্টি না চাইতেই দেই সমস্ত Atharmura, Bormura, Longtrai, Sakantani, Mandaini, Takarjola, Jompuini borok rok bigra puindri puisang sukjak, Antodaya, Annapurna nang tongo. Delhi ni khetere khlai rwkhe joto Prime Minister Awas Yojana ni nok mano le. Kunudin bigra rok Narendra Modi ji no, chini Rajiv da no, Rajiv da amar bor da, amar bor de, sa saka saya. Bharatiya Janata Party ni neta ni mokol hwnkhe abo durbin ha hai. Abo reach to the unreached places. প্রত্যেকের রান্নাঘরে, প্রত্যেকের গরিবের ঘরে, প্রত্যেকের বিধবার ঘরে, কার পায়ে জুতা নাই, কার ঘরে ছাউনি নাই, কার ঘরে চাউল নাই। Abo simani bagwi to mairung free ble, gas free ble, twi bo free ble. Aboni bagwi no chwng mannani thangkhai, the world is nothing but give and take. পৃথিবীতে কিছু নাই। Give and take, লেনা দেনা, debit credit, debit credit, আলো অন্ধকার, abo simi se. Aboni bagwi no Bharatiya Janata Party jehetu borok joining khainai rok phaibaikha, tabuk Bharatiya Janata Party ni je neta rok, Bharatiya Janata Party ni je neta rok sanya oi se ri rio hwnkhe, tabuk give and take jehetu wngmani jorao Bharatiya Janata Party chwngno sujuk rikha, chwng borokno vote rina nangnai. Aboni bagwino ang tai bisi kok saliya, ang oseno naio Bharatiya Janata Party ni Jonojati Morcha rok, jonojati rok, bishesh khlai je jonojati tongnai rok, Bharatiya Janata Party no poddo chinno vote riwi 2024 o.